Шымкентте полиуретандық ортопедиялық бұйымдар жасайтын зауыт іске қосылды. Кәсіпорын медицинаға қажетті 17 түрлі өнім шығарады. Мәселен, сынған жерді таңатын түрлі түсті дәкеден бастап, сүйекті қозғалтпай ұстап тұратын құрсауға дейін әзірлейді. Ол гипстен 14 есе мықты әрі жеңіл. Эластикалық иілгіш, сондай-ақ құрғақ жерде тез қазатын қасиеті бар. Жалпы құны 300 миллион теңгеден асатын кәсіпорында 50 адам жұмыс істейді. Оңтүстік кореялық технологиямен жасалып жатқан отандық өнімнің ТМД елдері аумағында баламасы жоқ. Мара 2E7 Group зауыты ағымдағы жылы СК Фармация жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен 10 жылға ұзақ мерзімді келісімге қол қойған. Болашақта отандық өнімді ішкі нарықпен қатар Түркия, Өзбекстан және Қырғыз елдеріне экспорттау жоспарда тұр. Судан қорықпайды, ылғалдан әр рентген сәулесін 100% өткізеді. Аллергиялық қышу, дене қышуына әкеліп соқтырмайды. Егер де су болмаған жайда, ауадан ылғалды алып, өзі қатайатын қасиеті бар. Химиялық кіші кір завод осында құралады, кейін стекловолокно шығаратын, тоқитын отдельно цех болады. Және де нау өзіміз қазіргі таңда басқа қалалардан алыстан алып келіп жатқан нау фольга қорапшасы, ол да осы Шымкент қаласында шығады.